Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangira urugendo rugenda mw'ijuru, ndabaramukije mw'izina rya Yesu Kristu, nitugire Kristu. Tuzirikana ijambo ry'Imana dusanga muri Bibiliya mu gitabo ca mwene Siraki ku kigabane cyaho cya 18 kuva ku karongo ka 15 gushika ku ka 18. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo uburyo bwo gutanga. Mwana, ntukagire amahinyu mu byiza ukora, kandi icyo utanze cyose ntukagitangane imyidogo. None urume ntiruhwamika indugumba, niko n'ijambo riruta icyo umuntu atanze. Eraba, mbega ijambo ntiriruta ingemu nziza umuntu akundana abikora byombi. Umusazi ntaco yibanga mu gutukagurana. Ingabire y'umunyamunoho iturira amaso. Bene wacu muri Yesu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushima Imana, haleluya, amen. Bana b'Imana, ijambo twisunga rivuga ngo uburyo bwo gutanga, uburyo bwo gutanga. Ijambo ry'Imana rigira ritwigishe ingene dukwiye gutanga. Akarongo ka 15 kavuga ngo mwana, ntukagire amahinyu mu byiza ukora. Ngo mwana, ntukagire amahinyu mu byiza ukora. Bana b'Imana rero, hari igihe dukora ibintu byiza twiyumvira ngo turiko turakora ibintu byiza binezereza Imana, ariko kumbure tukaba twabikoze nabi. Reka tubyige ko turabe. Nyimba mwene Siraki avuga ati mwana, ntukagire amahinyu mu byiza ukora. Hari abantu rero twibaza ngo turiko turakora ibyiza, nukuraba ibyo turiko turibaza ko ari ukuri. Hariho abantu usanga bipanze bakavuga bati tugira tugende ku musozi runaka tugaburire abantu batishoboye. Hanyuma ugaca ugenda kurondera abo bantu batishoboye, ugaca utwara amafoto n'amakamera, bagaca bagukamera uri kurakora ibyo bintu. Rero bagaca babijana kuri YouTube cyane ku ma social media, ama YouTube, ama WhatsApp, ama Facebook n'ahandi. Abari bo bose bagaca babona ko wakoze ibyo bintu, kandi koko n'amakomantere akaza ati yo yagize neza, uyu n'umuntu mwiza bintu. Ariko nyimba bavuga ngo mwana, ntukagira amahinyu mu byiza ukora. Ibyo byiza wakoze urinze kujana abantu baza kubipibriya, ibyo abantu bariko barakubona ku social media kuri umuntu mwiza wakoze ibintu byiza, ariko ku Mana ntaho byandikwa. N'amahinyu imbere y'Imana, Imana yabihinyuye ntibyandikwa, kubera ko hariho abantu bakora business bakabona ati reka ngende ku musozi nubakira inzu umuntu cenda bipibriya, abantu babone ko ndi umuntu mwiza, niko ndubakira inzu abantu, canke mfasha abagowe, gutyo abandi bantu bace baza barazana amahera, canke cenja muri leta ngesabe ibibanza byo kubakira abatishoboye, canke sabe mvuge ko shoboye gukora ibi n'ibi na leta ishigikire. Washigikiwe na leta, washigikiwe n'abantu bo mw'isi, ariko Imana ntabwo yagushigikiye, ntawe Imana yavyanditse. Turabe rero mu byo dukora ntitukabigiremo amahinyu. Hari abantu ashobora no kugura amakaye n'amakaramu, agaca agenda ku gatumba agatwara amakamera n'abaza gufotora. Ibyo byose bigakoreka bariko barabifotora, bariko barabigira video, bigaca bija ku ma social media. Mu by'ukuri ibyo wabikoze abantu bose babonye, canke twabonye ko umuntu mwiza yakoze igikorwa cy'urukundo akagenda gukora ibyo.
ariko ntabwo Imana yabyanditse mu gitabo cyayo. Oya, ibyo bya Imana irirabira gusa ikaraba ngene umuntu ariko ari amagrade, ngene yahagaze neza, babona ko ari umuntu umunyamahera afise uburyo afasha abagowe, ariko mu ijuru ntabwo byanditswe mu gitabo cy'Imana. Hari yindi mvugo ngiye kubivugamo kandi hariho abantu bari mu bihugu byo hanze ashobora kwiyumvira gufasha abana ku gatumba, canke gufasha imfubyi, canke gufasha abagowe, mugabo akaba ari mu gihugu kiri hanze atobashikako, agaca atuma abantu muragenda mu ndonderera abatishoboye ku mutumba ubu, canke mu migira umuntu atishoboye nshobora gufasha. Hanyuma ibyo bariya bo muri Afrika bakabikora, bakarondera n'abaza kubakamera, canke murabona ubuhinga bwaragwiriye, abantu muri bo bakagira utuvideo bakarungikira umuntu, canke babo bantu bakabishira ku masoso media. Ibyo nta ngorane, kuko nyimba ari maragara litari muri Amerika yabikoze, hanyuma bariya abantu bagatwara amakamera, hakaboneka bajya abantu bariko barabitanga, ariko ugasanga mu ijambo bariko baravuga ati ibi bintu naho turiko turabikora uku si twebwe, n'abantu bari mu bihugu biteye imbere bitanze kugira babikore, canke n'umuntu ari muri Amerika yitanze kugira afashe abantu bo kuri uwo mutumba. Ibyo nta ngorane, uwo si wari karipibiriya, ahubwo bariko barashaka kumuha raporo ko ibyo yatumye byashitse, ariko ari uwo muntu agiye kwifotozanya nabo ntabwo ari byiza cyane, ntabwo ari byiza cyane kabisa. Hari n'abandi bo bikora baca baharonderera amavyuzi, mugabo wewe waturungitse ibyo bintu ataruha bifisemo byo kugira bije ku masoso media canke bikwirakwire, ugasanga babifisemo inyungu nabo bariko barabigira publicity, babishira ku ma social media baronke n'amavyuzi. Ibyo nta ku muntu yabikoranye umutima yibereye mu bihugu byo hanze, izo si ngorane ziwe. Rero nukuraba iyo mfashanyo uri kuratanga, ibyo bikorwa uri kurakora, nyimba uri kurabikora mu buryo Imana yishimiye. Hari abantu niyo cyo bigitenge usanga yagiye kumuhana, agaca yifotozanya n'umuntu w'umupfakazi cyangwa umuntu agowe, ariko aramuhereza icyo gitenge cyangwa ako gashati cyangwa ako gapantaro, ugaca usanga yamwifotoje ko bafashe posteri. Mu by'ukuri ujya muntu aranezerewe, kandi n'ukuri aranagusiyongera ku Mana, agashima Imana, ariko umva nawe arashimira Imana ati yo Mana warakoze, nakaranzaniye agakwemu yaragize iki, mwagiye kwifotozanya wifashe posteri. Icyo gisabisho nta kimana yumvirije, kuko wagiye kwirata kujya muntu no kumufata ko posteri no kumudandaza. Ntabwo ibyo wabikoze kubera ushaka ko Imana ikubona neza. Niho mpamvu ngo mwana ntukagira amahinyu mu byiza ukora. Naba rero mu byiza ukora kuri kurabikora neza. Ego reka tubandanye. Kandi icyo utanze cyose ntukagitangane imyidogo, ngo kandi icyo utanze cyose ntukagitangane imyidogo. Reba birafataga yemwe. Umva ndababwire, hari igihe umuntu aba ari muri groupe y'umuryango cyangwa mu muryango, hanyuma ugasanga mu muryango bariko baravuga ati rero tukeneye amahera angana uku kugira dufashe nakari mu bitaro. Rero buri umuvukanyi azana ibihumbi ijana, ariko ugasanga harimo umwe atariko arashaka kuyatanga. Bamwe bakayatanga nakumbura umutima mwiza, ariko canke se ugasanga uwo muntu nyene ntashaka kuyatanga, yumva akayatanga kubera hato ati ntayatanga mu muryango barambona nabi baragira iki, akayatanga kukwikurayo. Ayo Imana ntaho ibyandika. Hari n'ibindi kumbure kandi najewe nyene ibyo byambayeko. Hari n'ibindi dushobora kuba turi mu magurupe, ukisanga uri mu igurupe
bebasha ntange reka tuvuge nkanje ndi muri groupe ndafise amagroupe ndimwo canke se no mu magroupe y'abaririmbyi ugasanga nko muri groupe runaka barazanye ikiyumviro baravuze bati hariho umuntu ahangayitse muri groupe dukeneye amahera 22 yo kugira dufashe umuntu agwaye rero twese tugomba gutanga ayo mahera canke amajana 200 canke ngaha kumbure ugasanga nkanje nifitiye ibindi bibazo byanje cyane numva ibyo bintu bariko barazana muri groupe ntabwo ndabishigikiye ibintu byo kuvuga dufashe umuntu ari muri canke se bare nkumva sindabyitaye mugabo kubera ko nintayatanga muri groupe bambona nabi baranyinuba baragira iki ugaca wumva uri kurasunikwa kuyatanga ariko utabishaka uyatange cyangwa ureke wopfuma mbere ureka kuyatanga kuko nawe uri buyatange ku Mana ntawe yanditswe gusa wiyorohereje muri iyo groupe bazokwandika ku rutonde rw'abatanze ariko iyo yatanga neza atamyidodombye ataki n'Imana yari kwandika ariko yatanze kubera agatigito kabandi cyane se abantu muri groupe bariko baragira ibintu tuzokora ibi nibi ukabikora kubera agatigito kabandi ati nanje babone ko nashigikiye bari abana birunaka kubera nama mbona ko hariho usanga abantu mu bihugu bimwe na bimwe usanga umenga twishize hamwe turiko Imana imbabarire ugasanga twishize hamwe turiko turacanga nk'amahera tugende gufasha abana nk'ibana b'imfuvyi se canke abapfakazi mugabo ugasanga uri kurabikora udashaka canke je ndiko ndabikora nashaka kukwikurayo kugira babone nanje ko nashizemo ibyo babonye ko kuri liste yabo batanze uriko ariko kuri liste yo mu ijuru ntaho byanditse kuko wabikoranye wabikoze udashaka rero niyo mpamvu ngo kandi cyo utanze cyose ntukagitangane imidogo jewe bari kumpambira ngo ntanga amahera yo kuvuza naka ese nibapfume baguze itongo canke se nafise biwabo bakize kubera iki ibintu nk'ibyo ibyo rero nta byandikwa 16 none ubumeni rukwambika indugumba niko n'ijambo riruta ico umuntu atanze windugumba dufate nko abantu bakunze kuba mu bihugu bishuha cyane dufate nko ngaha muri Australia iyo ari mu kwa kabiri mu kwa mbere haba hashushe cyane bigasaba ko tujyama hanze bamwe turajyama hanze nanje ari nige abadafise ibyuma bikanyisha mu mazu canke batinya kuriha amahera bivanye ucuza kujyama hanze rero ukajyama hanze mu masaa 4 mu masaa 5 ariko mu masaa 6 ukumva hatangwe gukanya bigasaba ko winjira mu nzu kubera iki kubera urume rwatangwe gutonda rwatangwe gukoroka rwatangwe kuza rurakwambitse bwa bushuhe bwose burapfuye rero ariko bakavuga ngo niko ijambo riruta ico umuntu atanze ngo niko ijambo riruta aka kajambo karakomeye kakunyengetere kuko nanje kanyengetereye niko ijambo riruta ico umuntu atanze ijambo riraruta ico utanze nyimba ugitanganye iyo myidogo wari kurutwa n'ukureka kugitanga bagapfuma bakuvuga mugabo nyene waretse kuko ikindi gihe cyane izindi saa ushobora kwikorera ikintu cyiza kivuye mu mutima wawe mu ibanga ryawe mukagihuza ko n'Imana ikakibona ariko iki utanze uri kuri doga utabishaka babigusugumiyemo aragatigito cyangwa ari kugira abandi bakubone ko watanze cyangwa ari kugira abandi babone ko uzi gukora ibikorwa by'urukundo ibyo nta na kimwe nta byandikwa imbere y'Imana kandi bajya babitanga n'imidogo ntabwo urumva ni bibi
iryo jambo ry'imyidogo hari abantu baba bavuga ngo ntibavumba inzoga bavumba ijambo. Umuntu arashobora kuza kuvumba mu Burundi ariko nino birakunda navyo byo babihari. Umuntu akagenda aho hari ibintu canke umuntu akanatumira abantu naho yanagutumiye wanashaka hari birori mugabo kumva umuntu aravuga ijambo uko rigatarira kunyengetera. Rero hari abantu bavuga ngo sinavumba inzoga navumba ijambo. 17 eheraba mbega ijambo niriruta ingemu nziza ngo ijambo riruta ingemu nziza ko hari igihe umuntu anagemura agiye kumva ijambo ari kugira yumva iryo jambo mbega iri jambo rimeze neza rihagaze kuki. Eheraba mbega ijambo niriruta ingemu nziza. Buriya rero ijambo ndashima banyokuru bona basokuru bavuze ngo iri gukundiye rikuguma mu nda. Hari igihe uvuga ijambo kibaze se nabivugiye kese ngiye ndavyigumiza mwese. Umuntu akundana abikora byombi ngo umuntu rero akundana abikora byombi. Eheraba mbega ijambo ntiriruta ingemu nziza. Umuntu akundana aragemura. Umuntu akundana abikora byombi. Umuntu akundana abikora byombi akakugemurira n'umutima mwiza. Umuntu akundana akaza atazanya amavideo n'amakamera yo kugira babone ko yari yaje kugukubitirako kwa muganga. Kuko no kwa muganga abantu benshi turaza kuraba abagwayi kwa muganga tukajana amakamera n'amavideo. Ibyo byose birabaho bisigaye ari byo bihari. Umuntu akundana rero aragemurira umuntu agwaye, aragenda kuraba uri mu gasho, aragenda kuraba umuntu inzu yaguyeko, arashira umuntu impuzu akamuremesha. N'ukuri Imana iri kumwe nawe. Ukomeze wihangane, ibi bizogera igihe bihere. Uzogera igihe wisange warakize. Uzogera igihe ibi bibazo ufise byo kubuhangayikishijwe no kubura impuzu zo kwambara no kubura ibyo ugaburira abana. Uzogera igihe Imana ikugirire neza wisange nawe ufise uburyo. Umuntu akundana akakubwira amajambo meza, akanaguha ibyo kurya, akanaguha impuzu zo kwambara, akaguha aho kurima, akaguha n'umutahe wo kudandaza, akaguha umutima mwiza, amajambo meza. Nikimana ishaka. Ya audio duheruka canke video yavuga ati umuntu mubwira ijambo ryiza, muhe urukundo. Umuntu reka ntukababaze mugenzawe, mubwire neza, kora urukundo. Ikimana yaremeye umuntu ni giki? Ese Imana yakuremye cyane uri iki? Umuntu akwiye kubaho gute? Akwiye kuba ameze gute? Gira umuntu muri wewe, ugira umutima w'urukundo. Kuko benshi urukundo ntabwo bagifise, waratakaye, waragiye. Rero umuntu akundana agira umutima mwiza w'urukundo wo gukunda uwo ari we wese. Ntukinuba umuntu ngo ni kimuga. Abantu benshi turinuba abandi ko ari bimuga. Turinuba abantu bagenda baracira inkonda. Turinuba abantu bantaho nikora, abantu atacyo bafise. Turinuba no mu rusengero ukanga kumwicara impande kuko yambaye agahuzu katamese. Umuntu akundana araraba ko mu rusengero hari umuntu atanambaye ibi neza, akamugurira isabune cyangwa akamugurira impuzu. Twigerera urukundo. Imana itubwiye ati umuntu akundana abikora byose. Aragemurira umuntu, araha umuntu, akavuga n'ijambo ryiza rivuye mu kanwa. Haleluya, amen. 18 ariko karongo ka nyuma karavuga ngo umusazi ntaco yibanga mu gutukagurana. Umusazi ntaco yibanga mu gutukagurana. Nibyo, kubera umusazi nta bwenge abagira, avuga ibimuje mu mutwe byose kubera ari umusazi. None uwutari umusazi nawe akwiye kumera nk'umusazi. Umuntu afise ubwenge bukwiye akwiye gukoresha ubwenge bwiwe neza. Ingabire y'umunyamu noho iturira amazi.
ingabire y'umunyamunoho iturira amaso. Mani dutabare cyane ngo ingabire y'umunyamunoho iturira amaso. None umunyamunoho mwari bwabone abana canke se nkiri umwana canke se sinzi n'ubu hari igihe umuntu aba afise umunoho akumva yoza gupfundurira isafuriya ngo arabire ibirimo canke akaza kubyarura umuhishwa ukamuturira. Umunyamunoho ngo ingabire y'umunyamunoho. Rero iyo ufise umunoho ibintu uri kurabikora nabi Imana iranabiguhanira. Imana byayisesemye, Imana irakugwiza n'ubusa ikana kwihorera ukisanga ahubwo wabigiyemo nabi biraguturiye. Ingabire y'umunyamunoho ituririra nabi, iturira amaso. Umusazi ntacyo yibanga mu gutugagurana. Umusazi ntaba ameze neza mu mutwe, avuga ibimuje mu mutwe byose. Nuko ingabire y'umunyamunoho iturira amaso. Umunyamunoho nawe ndawibagiwe uwo mugani. Umunyamunoho ndawibagiye. Rero twige kubaho tutarabanyamunoho. Kubera umuntu yona uvuga muri byinshi. Kubera hariho n'abagira iminoho yo kumva ko bagiye ku masoso media ari sawa, bagaca barondera ibintu bajana ko kugira bakunde baronke amafaranga yo ku ma YouTube, yo ku ma Facebook. Ibyo byose ni umunoho kandi ntabwo bizojana abantu mu ijuru. Bizogira iki? Bizokujana mu muriro, biguturira amaso n'amaboko n'amaguru byose, umubiri wose ushe kandi utanahera imyaka yose ubabaye. Rero ko Imana itubwira ati umuntu w'ubwenge, umuntu w'umunyamahoro akore byose mu kugemurira abantu neza canke mu kugemura ingemuro nziza itunganye, no kuvuga amajambo meza yo kuremesha abandi, yo kubaka imitima y'abandi. Twige rero kugira ingabirano zo kugemura urukundo rwiza no kuvuga amajambo meza, turemesha abandi. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen. Turagusenga Yezu, turakumwinahaza.